chaque fois qu'il passait, il travaillait. Sa seule ambition, c'était d'un jour pouvoir parvenir à vivre là, dans la guajira, avec une estelle, de cette belle guajira, la peau cannelle qui est là-bas. Il travaillait parce qu'il sait qu'il fallait persévérer, mais est-ce qu'il faut attendre à ne plus avoir des dents pour enfin compter la vie à pleine gencive? Est-ce qu'il faut attendre à avoir une couronne d'épines pour enfin toucher les pétales? Ah, carajo! Ah, carrizo! Ah, carretero!
Chapea el monte, cultiva el llano, ramasse le fruit de ton travail. Si t'en as marre de la routine, prends ton cheval. Et à cheval, on va chevaucher depuis Cuba et on va arriver jusqu'à la plaine vénézuélienne. Cette plaine, illuminée par ces grands soleils, qui brûle les oreilles, qui brûle un peu les paupières, les lèvres. Ces soleils, et sous ces soleils, un chapeau. Sous ces chapeaux, un bonhomme. Sous ces bonhommes, un cheval. Sous ces chevals, la plaine. Au bout de ses yeux, l'horizon. Au bout de ses lèvres, le couplet. Et dans le couplet, la belle Guariquenia.